Profesor ini, Profesor Francis Collins terkenal, dia adalah seorang etis, tak percaya pada Allah. Tetapi bila dia mengkaji DNA, tersusun dengan indah, sejauh sangat panjang DNA kita tahu. Kalau kita keluar DNA kita daripada badan kita, panjangnya kalau kita daripada bumi sampai ke bulan, balik ke bumi, patah ke bulan 1000 kali. Itu panjang DNA kita. Yang Allah cipta supaya kita berfikir. Apalah ta'qilu? Kenapa kamu tak berfikir? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bil alamin wa binasta'in. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ya teman-teman yang saya muliakan, apabila muslim-muslimat yang dirahmati sekalian, alhamdulillah pada kuliah subuh pagi ini sebagai tazkirah Ramadan, marilah kita menghitung nikmat Allah yang tidak dapat dihitung. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sekiranya kamu menghitung nikmat Allah, pasti kamu tidak akan dapat menghitungnya. Tapi tajuk ini adalah menghitung nikmat Allah, sebahagian daripada nikmat Allah yang kita mulakan dengan surah Al-Insan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Hal ata al-insanu hinun min ad-dahr hal ata al-insanu hinun min ad-dahr lam yakun syai'an mazkura. Inna khalaqal insana min nutfatin amsyajin nabtalihi wa ja'alnahu sami'an basira. Inna hadaynahu as-sabila imma syakiran wa imma kafura. Inna atana lil-kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Innal rasyaduna min ka'sin kan mizajuha kafura. Shadaqal azim. Apakah tidak pernah datang pada manusia satu masa yang dia tidak boleh disebut dengan apapun? Sesungguhnya kami menciptakan manusia daripada nutfah yang bercampur, nabtalihi, supaya kami uji dia, faja'alnahu sami'an basira, dan kami jadikan dia pendengaran dan penglihatan. Inna hadaynahu as-sabil, dan kami tunjukkan jalan yang benar, imma syakiran wa imma kafura, tetapi dia diberi pilihan untuk memilih golongan syakiran yang bersyukur ataupun yang kufur. Inna atana lil-kafirina salasila wa sa'ira. Bagi mereka yang kafir, kami sediakan belenggu api neraka dan api neraka yang panas. Inna abrara syabbu min ka'sin kan mizajuha kafura. Dan sungguhnya orang yang baik, orang yang melakukan kebaikan, akan dimasukkan surga, dan mereka akan minum daripada gelas arak yang bercampur dengan kafur. Inilah Allah mengingatkan kita supaya kita mengenang sejarah diri kita sendiri, yang satu masa dulu Allah mengatakan kita tidak dapat dilihat dengan apa sekalipun. Inilah wajah kita satu masa dulu ketika dalam rahim perut ibu kita, dan Allah mengatakan apakah tidak sampai pada manusia satu masa dia tidak boleh disebut dengan apa sekalipun. Ketika ini nama belum ada, apatah lagi harta, apatah lagi ilmu, dan dia adalah tidak ada apa-apa. Tetapi bila dia besar, Allah menyebut dalam ayat yang lain, surah Al-Fitr, a'udzu minasyaitonir rajim, ya al-insan ma gharraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma syaa rakkabak. Wahai manusia, apakah yang menipu kamu daripada kamu ibadat Tuhan kamu? Tuhan yang mencipta kamu, menyempurnakan dan menyempurnakan bina kamu di atas apa surah bentuk yang dia kehendaki. Inilah asal usul kita untuk kita sama-sama, saya dan Tuhan, kita lihat sejarah diri kita sendiri. Wa fi anfusikum afala tubsirun, dalam diri kamu kenapa kamu tidak perhatikan? Mari kita lihat sejarah kita. Asalnya kita tidak ada. Kita daripada satu nutfah yang sangat kecil, hina, kotor dan menjejekkan. Dan Allah mengatakan kami menciptakan kamu daripada nutfah amsyajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira, supaya kami jadikan kamu dan kami berikan kamu penglihatan dan pendengaran. Kita daripada tidak ada berkembang 1 sel, 2 sel, 4 sel, 8 sel, dan seterusnya. Allah dengan penuh rahmat lahirkan kita ke atas muka bumi. Ketika dalam rahim ibu kita, dalam alam perut ibu kita, Allah telah membuat perjanjian dengan kita sebagaimana disebut dalam surah Al-A'raf.
A'udzu minasyaitonir rajim. Wa id akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala syahidna an taqulu yaumil qiyamati inna kunna an hadza ghafilin. Surah Al-Azim. Dan ingatlah ketika Tuhanmu mengambil zuriat anak Adam daripada belakang mereka, dan Allah menyaksikan kepada diri mereka, alastu birabbikum, apakah aku ini tidak tahu kamu? Dan kita menjawab, qalu bala, ya benar, bahkan benar, syahidna, dan kami menyaksikan, an taqulu yaumil qiyamati inna kunna an hadza ghafilin. Allah mengatakan supaya di akhirat nanti kita tidak mengatakan excuse bahawa kita tidak tahu tentang Allah lah kita, dan kita lupa, kita tidak diberitahu tentang ini. Allah telah berjanji kita bahawa apakah aku ini Tuhan kamu? Ya. Tetapi bila kita telah dilahirkan, inna hadainahu sabil imma syakira wa imma kafura. Bila dilahirkan, Allah turunkan wahyu melalui para rasul, dan kita boleh bebas untuk memilih jalan yang syukur atau jalan yang kufur. Tetapi setiap pilihan ada akibat, dan mereka yang memilih jalan syukur akan diberikan nikmat sebagaimana disebut ayat tadi, dia masuk syurga dan minum dalam gelas yang berisi arak dan dicampur dengan kafur. Tetapi bagi mereka yang memilih jalan kufur, Allah sediakan rantai belenggu daripada api neraka dan dikekangan di atas leher serta api neraka. Itulah dua pilihan, dan kita terbuka untuk milih yang mana satu. Akhir sekali kita dilahirkan penuh nikmat Allah, kita menjerit, menangis, terkejut sebab kita sangka kita berlega dalam dunia yang besar, rahim ibu kita. Tetapi kita tidak pernah sangka bahawa bila kita dilahirkan, kita terdedah dengan dunia yang besar, penuh cubaan, menangis, menjerit, dan tangan seperti ini, seolah dia kata, ini dunia aku yang punya. Beritahu dia, Allahu Akbar, ini bukan bumi anda, ini bumi Allah. Kamu menumpang di bumi Allah sementara, menggunakan segala nikmat Allah, oksigen Allah, matahari Allah, makanan Allah, dan kamu tidak boleh pandai-pandai untuk mentadbir bumi Allah ini dengan kaedah sendiri, tetapi harus tabikan dengan yang Allah telah turunkan wahyunya. Takut kita lupa, memang lupa. Bila dah besar lupa, meninggalkan Al-Quran, mengambil undang-undang Kristian kamu lupa, memang lupa. Dan Allah mengatakan wahallahul bai'a wa harrama riba, Allah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba, dan kita mengambil riba sebagai asas ekonomi negara kita. Tadi kita bimbang, kita azan, kalau dia lupa, ini bumi bukan kamu yang punya. Memang lupa, memang sah lupa. Dan sekarang dia dilahirkan dengan penuh rahmat ilahi, dan dia terperanjat bila dia keluar daripada rahim masuk dunia yang besar ini. Dan sekali lagi kita akan terperanjat bila kita keluar daripada alam ini masuk alam yang tanpa sepadan, alam akhirat, dan kita terbeliak mata, tengok, terkejut, tengok kawan kita yang meninggal dunia, matanya terperanjat ke atas, terperanjat alam yang tak pernah kita masuk. Sebagaimana anak-anak bayi ini terperanjat bila keluar daripada rahim ibunya, dan terperanjat besar dia, menangis dan penuh dengan cubaan. Inilah sejarah kita satu masa dulu. Untuk saya dan tuan, kita sama-sama kenang kembali sejarah yang kita lalui. Dan Allah mengatakan, alam naj'al lahu ainain, apakah kami tak jadi kepada kamu dua mata kamu yang dapat melihat, walisana wa syafatain, dan satu lidah dan dua bibir, wahadaina wan najdain, dan kami beri kamu dua jalan yang seperti tadi juga. Kami bagi kamu pilih jalan yang susah, jalan yang suka. Dan tuan-tuan, kita lihat nikmat mata kita, nikmat mata kita yang tidak dapat kita banding lagi dengan apa sekalanya. Bandingkan bagi mereka yang tidak ada penglihatan, dan nikmat yang Allah berikan pada mata cukup indah yang tak dapat kita banding dengan segala nikmat yang lain. Untuk menjaga mata kita, Allah letakkan dua kelopak, dan kita tidak sedar pun dia berkelip. Dalam 1 minit, kata doktor, kata ahli sains yang mengkajinya, 20 kali kita berkelip dalam 1 minit. Dalam 1 jam, 1200 kali. Kita tak sedar sekali pun.
Untuk menjaga sensitiviti mata kita, Allah kelipkan supaya setiap debu apa-apa terhindar daripada masuk. Dan dalam masa 1 tahun kita telah berkelip 1 juta kali. Subhanallah, itu saja yang dapat kita katakan. Itu daripada luar, daripada dalam, subhanallah. Ini mata kita dari dalam. Di luarnya ada kanta sangat nipis yang disebut kornea. Kornea itu bahasa Arab, qurrata ayun. Sebab kajian mata ini dilakukan oleh umat Islam. Umat Islam ingin mengkaji tentang cahaya. Lalu umat Islam mengkaji tentang mata. Mereka mencipta kamera. Kamera itu ciptaan umat Islam. Dan bagaimanakah kita dapat melihat? Subhanallah. Cahaya masuk dan hanya kita lihat daripada luar. Cahaya menumpuk masuk ke retina di belakang mata kita. Tepat. Dan retina pula, subhanallah, kalau kita besarkan dia, yang menerima cahaya itu sangat-sangat kompleks. Dia menerima warna, setiap warna itu dia terima satu persatu, tak ada silap sikit pun. Yang kuning kita dapat kuning, yang merah kita merah, dan kita dapat melihat dengan sempurna. Kita tidak dapat untuk menerangkan bagaimanakah kita dapat melihat warna merah, kuning, biru, warna hijau yang saya lihat, tuan-tuan. Hanya saya tahu warna hijau itu. Tuan-tuan boleh jadi lihat warna berbeza dengan saya. Tapi tuan-tuan panggil hijau juga. Itu nikmat Allah yang kita tidak tahu. Setiap kita unik melihat cahaya. Tetapi ada sebahagian daripada kita Allah tidak berikan cahaya, tidak berikan semua warna dia dapat lihat. Kita panggil buta warna. Dia hanya dapat lihat beberapa warna saja, dan kita dapat melihat seluruh warna yang Allah ciptakan. Dan tidak ada kata kecuali subhanallah. Kita besarkan lagi retina kita, tuan-tuan. Sangat-sangat kompleks. Dan kita hanya dapat sebut, inilah nikmat Allah yang tidak dapat kita bayangkan lagi. Selain pada itu, Allah mengatakan, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, innallaha ghafurur rahim. Dan sekiranya kamu membilang, menghitung nikmat Allah, kamu tidak akan mampu untuk bilang. Hatta dalam mata kita sekalipun kita tidak dapat membayang lagi nikmat yang tidak dapat kita bayangkan. Tuan-tuan yang semati, Allah anugerahkan telinga pada kita. Qul huwallazi ansyakum waja'alakumus sam'a wal absara afidah. Dan katakanlah, siapakah yang menjadikan kamu? Siapakah yang menciptakan kamu? Allah tanya. Dan dialah yang menjadikan bagi kamu pendengaran, wal absar, penglihatan, wal afidah, qalbu. Allah mengatakan, dialah menciptakan kamu. Dia menciptakan kamu as-sam'a. Allah sebut mula-mula pendengaran. Doktor kata mula-mula sekali yang berfungsi dalam perut ibu kita. Ketika kita masih dalam perut ibu, mula-mula sekali yang kita berfungsi ialah telinga. Telinga sudah mendengar sejak daripada awal minggu yang keempat. Kita sudah mendengar. Jantung kita sudah berdenyut sejak dalam kandungan ibu. Dan setiap denyutan adalah nikmat yang tidak ada bandingnya. Kemudian bila kita dilahirkan, kita tak nampak apa-apa. Mata ada tapi tak dapat lihat. Kata saintis, kita lihat selepas kita dilahirkan, kita kabur melihat ayah kita. Kabur. Selepas itu barulah kita dapat lihat wajah sedikit demi sedikit. Dan wajah pertama yang kita lihat adalah ibu kita. Subhanallah. Dan selepas itu Allah berikan kita qalbu. Qalbu yang berdenyut dan qalbu yang berfikir. Kedua-duanya dipertanggungjawabkan. Dan semuanya dipertanggungjawabkan. Subhanallah. Dan itulah sebagai menunggu kita pagi ini, perkara yang kita tahu semua. Dan kita ulang kembali, mudah-mudahan kita dapat melihat nikmat Allah yang sangat-sangat luar biasa. Dan tengok telinga kita, tuan-tuan. Dalam telinga kita ada sendi-sendi yang sangat-sangat kompleks. Bila telinga masuk, dengar, kita ada cuping telinga. Doktor katakan tak cuping itu kita tak dengar. Sebab bila suara datang daripada belakang, kita tak dengar. Tapi Allah bagi cuping ini supaya dia simpan gelombang itu masuk dalam telinga kita. Mula sekali dia masuk kena gendang yang paling awal. Kemudian bersambung dengan koklea. Apa dia koklea, tuan-tuan? Koklea yang bulat itu. Itu sangat penting. Kalaulah koklea ini berfungsi dengan baik, kita dapat berjalan, kita dapat berdiri, kaki kita berdiri, tuan-tuan. Koklea menyebabkan kita dapat berdiri dengan tegak. Kaki kita kecil. Cuba buat patung sebesar kita letak berdiri, dia tak akan lekat, jatuh. Dan kita lekat sebab Allah berikan satu
imbangan dalam telinga kita, koklea. Kalau koklea rusak, kita pening. Kita pergi doktor tanya, Pak Cik pening macam mana? Pening macam ni? Atau pening macam ni? Kalau pening macam ni boleh tahan lagi. Pening macam ni, koklea rusak. Tanya doktor yang pakar telinga. Subhanallah. Dan telinga ini bersambung-sambung sampai ke otak kita, sehingga kita dapat mendengar Allahu Akbar. Allah. Suara pertama yang kita dengar Allahu Akbar. Takut-takut kita lupa bila kita besar nanti. Memang lupa pun. Dan tuan-tuan, wa fi anfusikum afala tubsirun. Kamu tak tengok diri kamu. Dalam diri kamu, kata Allah. Kenapa kamu tidak lihat? Kamu tak lihat diri kamu sendiri. Jantung kamu berdenyut. Tak pernah berhenti. Dan kalau kita sambung sistem darah kita, sambung panjangnya 97,000 km dari Malaysia, pusing sampai ke Amerika, pusing balik ke Malaysia, pusing balik ke Amerika, patah balik ke Malaysia. Itu panjang darah kita. Satu darah silap. Semuanya berjalan dengan sempurna, satu arah. Kalau yang ini datang ke sini, satu ke sini, kita mati. Semuanya berjalan dengan sempurna, tidak silap sikit pun dalam masa 80 tahun. Mari kita kira, tuan-tuan. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Dalam diri kamu, apa kamu tak lihat? Ini jantung kita. Usia kita 42 hari, jantung telah berdenyut dalam perut ibu kita. Mulalah Allah berikan kita menulis apakah yang Allah tulis tentang rezeki kita dan sebagainya. Dan sejak itu dia tidak pernah berhenti sampai hari ini. Masih lagi ada. Tuan-tuan pegang, dia masih berdenyut. Kita tidur pada dia berdenyut, kita berhenti pada dia berdenyut, kita berjalan pada dia berdenyut, kita tidur pada dia berdenyut, dan dia tak pernah berhenti bekerja. Kalau dia berhenti, kita yang hilang. Tuan-tuan semati. Dan Allah bagikan jantung kita ada 4 bilik. Yang masuk mula-mula ini darah yang kotor. Dia masuk daripada satu injap, tak masuk ke injap lain. Dia masuk ke bawah, dipam ke bilik yang kanan, kiri, dan dihantar ke paru-paru untuk dibersihkan. Daripada paru-paru dibawa balik masuk ke dalam jantung yang sama, tapi bilik lain. Kalau bilik ini rusak, tuan-tuan, penyakit jantung. Kalaulah injap rusak, dia tidak dapat masuk dengan sepenuhnya jantung, darah yang kotor bercampur dengan bersih. Subhanallah, sesalah kita. Dan apakah afala tubsirun? Dan apakah kamu tidak lihat ciptaan Allah yang sangat-sangat sempurna? Dan ini jantung kita, tuan-tuan. Dia berdenyut membawa darah kita. Kalau kita kira berapa banyak dia pam darah setiap hari, dia pam 8,000 liter satu hari. Subhanallah. Dan wa in tandu nikmatullah la tuhsuha. Kalau kamu bilang, hitung nikmat Allah, tak kamu boleh bilang. Jantung saja selesai, tak boleh fikir dah. Di situ saja kita terduduk di situ, tuan-tuan. Semakin tinggi kita pelajari, semakin kita kenal pencipta kita. Sebab tidak ada yang tersusun yang cantik, indah, kecuali ada penyusun yang paling, yang maha pencipta. Dan setiap kali pam, dia pam 5 liter darah. Dalam satu hari, dia seperti makmal yang mengepam 8,000 liter darah. Sepanjang darah kita 97 km, 2 kali pusing dunia. Jumlah yang kecil yang tak pernah kita lihat. Dan itulah ciptaan Allah. Afala ta'qilun. Kenapa kamu tidak berfikir? Mari kita fikir sedikit, tuan. Kalau kita buat andaian jantung kita berdenyut 1 minit 60 kali. Kalau 1 jam 3,600 kali denyutan. Tak pernah berhenti. Kalau satu hari 86,000 kali. Itu sebab orang sufi dia berzikir, setiap denyut satu zikir, bukan dengan lisan tetapi dengan qalbu. Dalam 1 minggu jantung kita berdenyut 600,000 kali. 1 tahun 29 juta kali. Nikmat Allah yang tidak dapat kita nilai lagi. Dan 30 tahun, tuan-tuan yang sudah pemuda 30 tahun, sudah berdenyut
870 juta kali. Tuan-tuan yang sebayang dengan saya 60 tahun, sudah 1 bilion, 1.7 bilion denyutan jantung yang tak pernah berhenti. Ini average, barangkali lebih banyak. Bila terkejut lebih kuat. Dan Allah mengatakan, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Nikmat Allah yang manakah yang mendustakan? Dan wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sekiranya kamu hitung nikmat Allah, kamu tidak mungkin dapat menghitungnya. Tuan-tuan yang semati, inilah panjangnya darah kita. Yang kecil tak pernah kita nampak itu, kalau kita sambung 97,000 km ataupun 100,000 km. Yang berjalan dengan sempurna, tidak pernah silap sekali. Kalau dah tersumbat satu salur darah, kita sudah mengalami berbagai komplikasi. Dan dia berjalan dengan sempurna. Dan tuan-tuan, dalam darah kita ada merah itu, dia ada hemoglobin lagi, sangat kecil. Kalau kurang itu kita dipanggil anemic, tak nak bangun, tak kuat, pucat. Rupa-rupanya kekuatannya lah besi. Dalam darah kita itu ferrum, besi. Siapa yang kurang besi, dia lemah. Besi membuatkan kekuatan. Dan Allah mengatakan besi itu syadid, ba'sun syadid. Allah turunkan besi, dan besi itu sifatnya ba'sun syadid. Dalam darah kita pun ada besi. Tak ada besi, kita jadi lemah. Makan makanan yang ada ferrum, umpamanya sayur-sayuran yang mempunyai ferrum, dan doktor nasihatkan orang yang anemic, orang yang lemah darah, makan makanan yang ada mempunyai sumber hemoglobin. Tuan-tuan, tengok sekali. Tengok sekali lagi bagaimanakah susunan Allah, susunan darah kita. Daripada jantung keluar dan sambung balik, bersambung-sambung sampai tak pernah putus rangkaiannya. Kalaulah dia rosak satu bahagian, lumpuh. Kita dapat bergerak dan dapat beribadah. Kepala kita dengan lengkap. Yang biru itu darah kotor, yang merah darah bersih. Darah bersih dan darah kotor, tuan-tuan, dia bersambung di ujungnya. Dan darah bersih digunakan oleh tisu, dan bila kotor dia dibawa ke dalam jantung kita, dipam ke paru-paru, dibersih paru-paru. Berlaku tanpa kita sedar. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Dan ada orang-orang yang besar, ada orang yang kecil, ada yang sederhana. Dan Allah sebut dalam surah Qaf, "Nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Kami lebih dekat pada kamu daripada ni, hablil warid ini, yang biru tu. Yang biru tu di sini, yang naik ke atas ni. Tuan-tuan pegang, kalau kita marah, yang ni bekak sebesar tu. Kalau kau marah, tengok muka jadi merah, orang ini, hablul warid ini kembang. Tengok orang marah, tuan-tuan, dia bengkak sini. Orang ini kita panggil hablul warid. Allah sebut hablul warid. Allah kata dia lebih dekat daripada kamu, dia lebih dekat daripada orang kamu sendiri. Dalam konteks maksud yang dikehendaki Allah SWT. Tengok tuan-tuan, yang sebelah kanan salur darah yang kotor. Yang kotor ini akan dibersihkan. Dia bersambung, dan di dalam saraf dia bertemu satu saraf yang sangat kecil, dan dia bertukar darah daripada bersih kotor ke bersih, yang bersih ke kotor. Apabila digunakan darah yang bersih, ada oksigen, kotor dan dia jadi biru, biru ini pergi ke dalam jantung kita. Jantung sempurna akan pam ke paru-paru. Jantung yang tak sempurna, kita mengah. Dan cuba lihat tuan-tuan, inilah orang yang paling dekat dengan ciptaan Allah, ialah pada yang mengkaji dengan fisiologi atau anatomi manusia. Sepatutnya setiap kali dia kaji tentang darah manusia, semakin meningkat keimanan dia. Tetapi sayang, dalam skema pengajian kita di Malaysia, kita belajar buku perubatan setebal sejengkal, tuan-tuan, satu pun tidak ada nama Allah. Sedangkan kita mengkaji ialah ciptaan Allah. Macam kita kaji sebuah bangunan, tapi kita gagal untuk menamakan siapakah arkitek bangunan tersebut. Perkara yang paling asas bila kita lihat bangunan yang cantik ialah siapa dia arkitek. Bila kita mengkaji alam semesta yang bagus, yang cantik, badan manusia yang kita mengagumkan, sepatutnya pertama kali yang kita iktiraf ialah penciptanya.
Arkitek kepada bagian manusia adalah Allah SWT. Tetapi dalam sistem perjalanan kita tak pernah sebut. Ini sebab saya isytiharkan sistem perdagangan kita gagal. Kita lihat tuan-tuan, bagaimanakah darah yang kotor tadi dibawa ke paru-paru. Paru-paru bersihkan. Dan cukup halus bagaimanakah yang membersihkan gelombang-gelombang dalam dada kita yang tak pernah terlihat. Musim Covid baru ni Allah lapiskan di dalam jantung, di dalam dada kita, tak boleh bersih lagi. Dan kita tercungak-cungak, dididurkan. Ini sebabnya. Sangat kecil, sangat lipis. Bagaimanakah paru-paru kita tidak berfungsi dengan biasa, dan kita lihat bagaimanakah seluruh dunia dengan sebab satu fenomena yang kecil berlaku dalam paru-paru kita, tidak dapat bekerja seperti biasa dan kita tercungak-cungak. Dan sekarang alhamdulillah kita dapat bernafas dan kita sedar nikmat selalunya bila nikmat telah berakhir. Tengok otak kita. Orang yang mengkaji neuron otak manusia, tuan-tuan, mereka rebah, kagum, dan tak boleh pergi lagi. Kita kagum dengan ciptaan Allah yang Allah berikan 2.5 million gigabyte upaya kita tak fikir, tapi kita berfikir hanya 10 kali. Kita biarkan sebagian besar daripada keupayaan yang Allah beri pada kita untuk berfikir. Kalau kita nak bandingkan kekuatan otak yang Allah beri pada kita dan memori dia, kalau kita bandingkan dengan buku ensiklopedia sepanjang ini, otak kita lebih banyak memori lagi. Subhanallah sekali lagi. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Buku ensiklopedia yang setebal itu 5 biji, otak kita lebih tinggi lagi. Dan itulah kekuatan yang Allah berikan. Dan Allah juga mengatakan dalam surah Al-A'raf, ya bani Adam khudhu zinakum inda masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Wahai bani Adam, ambillah perhiasan untuk kamu ke masjid. Setiap kali kamu ke masjid, pakai pakaian terbaik. Ambil perhiasan untuk pergi ke masjid. Dan Allah mengatakan wa kulu washrabu, makan dan minum, wa la tusrifu, jangan kamu berlebihan. Innahu la yuhibbul musrifin. Allah tidak suka orang yang melampaui batas. Allah berikan kita maedah. Maedah tempat simpan makanan. Dalam banyak hal Rasulullah berpesan supaya bagikan perut kita kepada 3 bahagian untuk makanan. Falusatun li ta'amih, walusatun li syarabihi, walusatun li nafsihi. Satu bahagian untuk makanan, satu bahagian untuk minuman, satu bahagian untuk dia bernafas. Tapi sukar bulan puasa ni, tuan-tuan, untuk kita laksanakan. Dan maedah kita, perut kita yang bekerja siang malam sangat panjang, tuan-tuan, berbelit-belit. Kita bandingkan lembu kita tengok lembu, usus dia terletak dalam kompartmen perut lembu sangat sempurna. Bila kita buka usus ini, kita nak masuk balik tak boleh dah. Kita keluar usus nak masuk balik tak boleh. Ajaibnya perut lembu. Perut kita pun sama. Bila nak keluar tak boleh lagi dah. Keluar perut lembu, nak masuk tak boleh. Dan bagaimanakah dia bekerja? Dan sekali lagi kita boleh rebah. Bagi mereka yang mengkaji bagaimanakah Allah berikan makanan yang kita makan, Allah serapkan dalam usus kita untuk kita bekerja, untuk kita mendapat tenaga dan sebagainya. Limpa ialah satu makhluk yang sangat kecil dekat hati kita, dekat. Dalam bahasa Arab dipanggil kabdah. Hati dipanggil kabdah. Dan pankreas ini dia menyimpan, hati kita menyimpan makanan yang kita makan. Dan bila kita sakit, dia keluar balik. Makanan disimpan ketika kita sihat, dan ketika kita sakit dia keluar balik. Dan Rasulullah bersabda, la tukrub madakum al-ta'am, jangan paksa orang sakit kamu makan, sebab Allah telah bagi rezeki pada dia. Tak apalah, dia demam, dia tak makan. Fa inna Allah tabaraka ta'ala yut'imuhum wa yuzkihim, Allah beri makan dia, Allah yang beri minum bagi orang sakit. Orang sakit setahun sakit tak makan, tak lapar. Dan doktor cuba cari apakah hikmah di sebalik tidak lapar tersebut. Kita tak makan seberapa hari lapar, tetapi orang sakit sudah tahun tak makan. Hanya drip masuk satu-satu, tidak cukup untuk dia makan. Tetapi kita keluar kembali, ini tangki makanan yang kita simpan sepanjang kita sihat.
Dan kita keluarkan sedikit-sedikit apabila kita sakit. Dan Allah mengatakan, jangan paksa orang sakit makan, sebab Allah telah memberikan makanan kepada mereka, dan Allah memberikan minuman kepada mereka. Tuan-tuan, wa in ta'uddu ni'matallah la. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Sekiranya kamu menghitung nikmat Allah, pasti kamu tidak akan dapat menghitungnya. Tengok akhir sekali pusaran jari kita. Ayah sabal insan allan najm azamah. Apakah manusia menyangka kami apabila dia mati, kami tidak boleh susun kembali tulang-tulangnya? Bala qadirun ala an nusaybanana. Bahkan Allah kata, kami boleh susun kembali cak jari kamu. Lepas mati, cak jari ini Allah susun kembali. Dan cak jari kita unik, setiap kita tidak sama. Tidak ada sama satu pun dari kita. Sehingga cak jari ini jadikan sebagai pengenalan kita. Dan kalau kita besarkan jari kita, tuan, walaupun kita lihat sama, tetapi dia berbeza. Dan kalau kita besarkan, ada satu pulau yang kecil, satu titik yang tak dapat kita nampak pun. Satu titik, pulau, dipanggil pulau. Dan ini untuk pengenalan penjenayah dan sebagainya. Kita pegang di sini, lekat jari kita. Dan digunakan oleh polis forensik untuk kenal, sebab setiap pada kita berbeza-beza. Dan sekarang kita identify dengan sistem komputer. Kita identify pusaran jari kita dengan sistem komputer. Dan lagi tepat dijadikan pengenalan untuk kita, identiti kita, dan tidak boleh kita lagi-lagi. Tuan-tuan, sekarang tuan-tuan yang pasih dalam automated fingerprint recognition system atau dipanggil AFIS ini, polis dunia menggunakan cap jari yang Allah sebut tadi. Cap jari yang Allah buat ini bukan main-main. Mempunyai perbezaan. Kita hilang, tuan-tuan, dan tumbuh sama seperti ini. Saya pernah hilang, tuan-tuan, ketika saya bekerja di sawah masa muda-muda dulu. Hilang, kosong. Timbul bila tumbuh balik, dia tumbuh asal, tak silap sikit pun. Dan auzubillahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nar. Kullama nadjat juluhum badaluhum jilal wa idha bi'azuqul azab innallaha kana azizun hakima. Sesungguhnya orang kafir itu, orang yang kafir dengan ayat kami, nanti pasti kami akan membakar mereka dalam api neraka. Setiap kali kulit mereka terbakar, kami ganti kembali kulit mereka supaya mereka dapat merasakan kesakitan. Sehingga Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Allah mengatakan, bila masuk dalam neraka, kulit kita akan terbakar. Dan Allah ganti kembali kulit kita supaya kita dapat merasakan kesakitan tadi. Dan ini dikaji oleh para pengkaji. Kulit kita sangat-sangat luar biasa, tuan-tuan. Bulu ramanya, bagaimanakah darahnya bersambung dengan bulu rama kita? Ketika kita sejuk, dia tegak. Bulu rama kita tegak supaya dia menyimpan udara di antara bulu dengan bulu rama tadi, supaya kita tidak sejuk. Bila kita panas, dia rebah balik. Dan darah berpusing di situ, dan yang kotor bersambung dengan yang baik di tepi hujung kulit kita. Dan subhanallah, disitulah tempat kita rasa kesakitan. Dan bagaimanakah sakitan kita dapat dirasakan? Di bawah lapisan kulit kita terdapat pengesan-pengesan sakit. Dan tadi Allah mengatakan, apabila dibakar api neraka, Allah ganti balik kulit ini supaya dapat rasakan kesakitan. Dan inilah yang dikaji oleh para pengkaji. Mereka melihat bagaimanakah kesakitan kita dirangsang di bawah kulit kita tepat. Dan doktor ini, doktor bukan Islam, namanya Profesor Tagata Tagasone, orang Siam. Dia ialah ketua Department Anatomy Embryology University Chiang. Dia mengkaji bagaimanakah kulit manusia yang terbakar, bagaimanakah untuk kembali. Kadang-kadang tidak ada perasaan, tidak ada rasa sakit bila diletakkan kulit yang baru. Dia mengkaji di mana ke tempat sakit. Tiba-tiba dia dapati bahawa tempat sakit kita kulit, bukan di dalamnya. Dan apabila dia dibaca ayat tadi, yang kita baca tadi, dan tidak ada apa yang disebut dalam satu symposium, dia kata, therefore, I think this is the time to say, La ilaha illallah. There is no gods to worship but Allah. Muhammad is the Rasul, the Prophet Allah. Dan dia mungkin syahadah apabila dia orang yang sangat pakar dalam melihat kesakitan orang yang sakit disebabkan kebakaran, dan dia adalah pakar. Dan dia dapati bahawa sakit kita berada di bawah kulit kita.
Dan oleh sebab itu, siapa yang mengkaji, dia semakin dekat dengan pencipta. Tapi sayang, dalam sistem kita, semakin kita mengkaji ilmu doktor, kita semakin angkuh. Bila kita balik, kita jual ilmu kita. Maaf saya, tuan-tuan. Tuan-tuan semati, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qalu julihim lima syaitamana. Qalu julihim lima syaitamana qalu antarallahu alladhi antaralla syai' wa huwa khalaqakum awal marrah wa ilaihi turja'un. Di akhirat nanti kita bangun di pada mahsyar, mulut kita tidak bercakap, kaki kita bercakap, tangan kita bercakap apa yang kita lakukan di dunia. Kulit bercakap. Kulit bercakap, qalu, mereka bertanya pada kulit mereka. Qalu lijulihim, mereka bertanya pada kulit mereka, lima jahidtum alaina, kenapa kamu menyaksikan ke atas kami? Qalu, kulit menjawab, antaqanallahu alladhi antaqalla syai', dan Allah lah yang beri kami bercakap. Di dunia dulu mulut kamu bercakap, kami tak bercakap. Tetapi kami menyimpan semua maklumat yang kamu lakukan. Kulit kita lakukan semua yang kita lakukan, dia simpan, tuan-tuan. Hari ini para pengkaji dapat lihat dalam sel kita ada makhluk kita panggil DNA. Yang kita buat sepanjang hayat kita, dia rekod di sini. Ini bukan yang mereka rekod, tuan-tuan. DNA kita sudah rekod segala yang kita buat. Sekarang kita boleh baca, tuan-tuan. Pakar boleh baca, ambil sel tuan-tuan, boleh baca tuan-tuan daripada kecil lagi jahat. Mencuri, menipu dalam sel kita, beritahu apa yang kita buat sepanjang hayat. Jangan bohong lagi. Sel kita dapat memberitahu apa yang kita buat. Sekarang di barat, tuan-tuan, nak pilih menantu pun mereka baca DNA dulu. Insurans, dia baca DNA ni, orang ini ada penyakit apa? Dia kata dia tak ada penyakit. Penyakit kecil manis, darah tinggi, semua tersimpan dalam DNA kita. Tak boleh bohong lagi. Yang malaikat catat lagi hebat. Yang kulit kita cakap pun hebat. Allah mengatakan, wa qalu julihim lima syaitum alaina qalu antaqallahu alladhi antaqalla syai'. Tuan-tuan, kulit bercakap. Kulit menyimpan semua rahsia kita. Dan orang berbohong, tuan-tuan, kita dapat kenal daripada DNA mereka. Mereka yang menipu, pemimpin yang menipu, dapat kita lihat daripada DNA mereka. Ambil DNA mereka, ada kaji. Allah buat satu sel, sangat kecil. Dalam tu semua maklumat ada. Yang kita buat baik, yang kita buat buruk, semua ada di situ. Itu belum lagi mereka catat. Dan profesor ini, Profesor Francis Collins, terkenal, dia adalah seorang etis, tak percaya pada Allah. Tetapi bila dia mengkaji DNA, tersusun dengan indah, sejauh sangat panjang DNA kita, tahu. Kalau kita keluar DNA kita daripada badan kita, panjangnya kalau kita daripada bumi sampai ke bulan, balik ke bumi, patah ke bulan 1000 kali. Itu panjang DNA kita. Yang Allah cipta supaya kita berfikir, apalah ta'qilu, kenapa kamu tak berfikir? Doktor ini kata, tak mungkin yang tersusun tidak ada penyusunnya. Itu kata-kata terakhirnya, profesor yang tidak percaya Tuhan. Dan dia tengok kepada DNA, asid amino A dengan T bercantum, C dengan G, ATCG sampai ke bulan. Sebenarnya dalam badan kita semuanya, kalau dipanjangkan. Dan tidak ada yang tersusun, tak salah sedikit pun, kecuali mesti ada penyusun, kata profesor ini. Dan akhirnya dia mengucap syahadah. Tuan-tuan, sepatutnya kita mengkaji. Setiap doktor, dia menjadi orang yang paling kenal dengan penciptanya, sebab dia paling rapat dengan ciptaan Allah. Tapi sayang, setiap doktor kita semakin angkuh. Maafkan saya sekali lagi, saya juga pelajar perubatan. Saya keluar, tuan-tuan, kalau kita nak tahu panjang DNA kita dalam badan kita yang kita tak pernah nampak, daripada bumi sampai ke bulan, patah balik 6000 kali pusing, itu panjang DNA kita yang penuh dengan maklumat. Setiap yang kita buat, direkod dalam kulit kita. Itu belum malaikat catat, kita catat sendiri. Kita sendiri catat apa yang kita buat. Sekarang insurans di barat semua tengok DNA. Kalau dia tengok DNA, dia tahu semua orang ni ada penyakit apa, semua dapat rekod. Kejahatan dia, keburukan dia, semua dapat dibaca sekarang. Dan itulah wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Dan sekarangnya kamu menghitung nikmat Allah, kamu tidak akan lihat. Tengok tulang kita pula, tuan. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Maha suci Allah yang sebaik-baik pencipta. Tengok bagaimana Allah ciptakan tulang kita.
dan diletakkan organ dalam tulang sangat cantik, tuan-tuan. Setiap organ ini kalau kita keluar balik seperti tadi, nak masuk balik tak boleh dah. Dan Rasulullah bersabda, kullu ibn Adam ya'kulu turab illa ajab azanab minhu khulaqa wa minhu yurkab. Kita mati nanti, tuan, semua badan kita akan hancur, kata Rasulullah, kecuali satu tulang yang tidak hancur. Tulang itu tulang azmul anjas, yang paling belakang, tulang belakang kita yang paling ujung. Itu tidak akan hancur. Dia akan kekal, dan disitulah Allah mula ciptakan, kata Rasulullah. Tulang itulah Allah mula ciptakan. Ketika kita sel pertama dalam perut ibu, sel ayah seibu bercantum, itulah yang Allah ciptakan pertama. Dan di akhirat nanti, kata Rasulullah, daripada situlah kita dihidupkan kembali, daripada tulang ini. Saintis Mesir, tuan-tuan, dia ambil bahagian hujung belakang kita ini, dia bakar masuk dalam oven yang besar, tak terbakar, tuan-tuan. Ini ialah makhluk yang sangat ganjil. Setiap kita ada, walaupun orang itu cacat, tetapi dia mesti ada ni. Kita panggil hujung belakang. Dan jumlah tulang dalam badan kita, kalau kita keluarkan semua 300 tulang semua. Dan jumlah sendi kita, Rasulullah sebut dalam hadis yang panjang ini, Rasulullah sebut fil insan situn wa salasun wa satumiyah mufassil. Setiap manusia ada 360 sendi. Dan inilah yang mereka mengatakan salah hadis ini. Sebab mereka bilang tulang ada 300. Tidak, Rasulullah tidak kata tulang, Rasulullah kata sendi. Sekarang mereka cuba bilang sendi manusia. Tuan-tuan, sendi manusia, Eropah bilang 300 sendi juga. Dia mengatakan hadis ini tidak tepat. Kita bilang, tuan-tuan, cuba lihat kita bilang. Ini senarai saintis Muslim bilang dengan detail. Rupa-rupanya mereka lupa sendi antara telinga tadi. Dalam telinga tadi ada berpuluh-puluh sendi yang mereka lupa nak bilang. Antara tulang daripada gendang telinga sampai ke kolea tu ada beberapa sendi lagi. Sebelum ini mereka lupa bilang. Disenaraikan semua berapakah bilangan sendi kita, tuan-tuan. 360 exactly sebagaimana yang disebut Rasulullah. Setiap sendi ini perlu sedekah. Dalam hadis ini. Dan dalam hadis ini mengatakan setiap sendi itu perlu sedekah. Faman allazi yutiqu dzalika ya Rasulullah, siapakah yang mampu untuk sedekah 360 perkara dalam satu hari? Kata Rasulullah, an-nuha fil masjid tadwaha au syai'in tunahi min at-tariq fa illam yaqdiru barakata ad-duha tujza alaik. Rasulullah mengatakan buat 360 sedekah sehari. Dan kata sahabat, apakah kami mampu untuk melakukannya? Kata Rasulullah, kamu pergi masjid. Masjid itu ada orang yang keluar hingus, tutupkan dengan pasir. Sebab masjid Rasulullah dengan pasir, bukan macam kita kapet. Rasulullah sujud atas pasir. Assalamualaikum, dia buat pasir daripada muka dia. Kita sujud atas sajadah, atas kapet, kita buat pasir juga. Dan Rasulullah kata, timbus hingus yang orang campak dalam masjid, itu sedekah. Kemudian buang satu benda yang menyakitkan dari jalan raya, juga sedekah. Kalau kamu tak boleh mampu untuk lakukan itu, 2 rakaat duha sudah cukup untuk apa yang saya maksudkan tadi. Duha ialah untuk kita bersyukur, untuk memberikan sedekah kepada badan kita sendiri. Dan setiap mafsil tadi ataupun sendi tadi perlu kepada sedekah. Tuan-tuan yang semati, ini dibilang oleh kita sekali lagi. Tepat 360 sendi setiap manusia. Dan tuan-tuan, mari kita lihat. Allah menyebut sanurihim ayatina fil afaq. Sanurihim ayatina fil afaq wa musim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Allah mengatakan, kami akan perlihat kepada ayat kami di ufuk, di langit dan dalam diri kamu sendiri, supaya kamu jelas bahawa Allah itu benar. Dan sepatutnya mereka yang mengkaji perubatan anatomi, fisiologi, semakin dekat dengan Allah. Tetapi sayang, dalam sistem kita semakin jauh. Dalam konteks ini, tuan-tuan, setiap nikmat akan berakhir. Tulang kita satu masa akan kecut. Tulang yang tegak ketika tuan
pemuda akan sedikit reput demi sedikit. Ini tulang yang reput. Masuk umur 50 tahun, 60 tahun, tulang mula reput. Kita sudah jadi bongkok. Asalnya tegak, sombong, tapi sekarang telah lemput. Qala rabbi inni wa hanal azmu minni washtala rasul syaiban wa lam akum bidu'a rabbi syaqiya. Kata Nabi Zakaria, ya Allah, Tuhanku, sesungguhnya badan tulangku telah lemah, rambutku telah penuh dengan uban, tetapi aku tidak pernah kecewa berdoa padamu, ya Allah. Nabi Zakaria tidak Allah anugerahkan anak zuriat sehinggalah usianya sangat tua. Allah memberikan anugerah anak Nabi Yahya kepada baginda Rasulullah, pada Nabi Zakaria. Asalnya kita tegak, pemuda, tetapi bila sampai lepas 40 tahun, tua, bongkok, mati. Satu pasas usia manusia telah berakhir. Dan Allah mengatakan, a'udzu minasyaitonir rajim wal 'asr, demi masa, innal insana fi khusr, sesungguhnya manusia semua dalam kerugian, illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr, kecuali mereka yang beramal soleh, yang beriman, beramal soleh, dan mereka berpesan dengan kebenaran, berpesan dengan sabar. Itu saja mereka yang tidak rugi, yang lain semua rugi. Marilah kita ambil intibar, saya dan tuan-tuan, dan kebahagiaan kita. Allah memberikan rumus yang cukup indah. A'udzu minasyaitonir rajim. Man 'amila shalihan min dzakarin wa unsa wa huwa mu'minun falunuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Barang siapa yang beramal soleh daripada lelaki wanita dan sedangkan dia beriman, pasti kami akan anugerahkan kehidupan yang bahagia, dan kami akan berikan balasan yang lebih baik pada apa mereka lakukan. Tuan-tuan, sebaliknya, man adha an zikri fa innahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuru yaumal qiyamati a'ma. Bagi mereka yang paling daripada mengerti kami, mengerti aku, kata Allah, sesungguhnya baginya kehidupan yang dhanka, kehidupan yang sukar. Wa nahsyuru yaumal qiyamati a'ma, dan akan dibangkitkan dari kiamat nanti dengan keadaan buta. Allah berikan rumus, mereka yang bahagia ialah mereka yang beramal soleh, mereka yang beriman, dan mereka yang derita, mereka yang berpaling kepada Allah. Dan dua-dua diberikan pilihan pada kita. Mudah-mudahan kita selamat dalam pilihan ini. Apakah kita milih imma syakira wa imma kafura? Apakah kita milih jalan syukur seperti ini, ataupun wa imma kafura, ataupun mereka lupa jalan kembali? Tengok tuan-tuan, apakah dalam keluarga kita ada mereka yang lupa jalan kembali? Imma syakira wa imma kafura, sama ada jalan syukur ataupun jalan kufur. Ini mereka lupa jalan kembali. Dan Allah berpesan, a'udzu minasyaitonir rajim, wa wassana insanu walidayhi ihsana hamalat ummuhu kurha wa wada'ahu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 syahra hatta idza baru ashadda wa balagha 40 sanatan qarabi azani an askana matakallati an antalaya wa la walidain wa an Allah salihan tadah wa aslih li bi dzati inni tubtalika wa inni minal muslimin. Sadaqallahul azim. Al-Qur'an. Kami wasiat kepada manusia supaya buat baik kepada kedua ibu bapanya. Ibunya mengandungnya dalam keadaan yang kurha, letih, lemah. Wa wada'atuhu kurha, dan melahirkan dalam keadaan yang sama, kurha, letih, lemah, dan sukar. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 syahra, dan dia mengandung dan menyusunya selama 30 bulan. Hatta idza balagha ashuddah, sehingga lelaki itu sampai usia kemuncaknya. Allah kata, hatta idza balagha ashuddah, apabila sampai usia kemuncaknya. Wa balagha 40 sanatan, ketika dia sampai 40 tahun. Allah sebut pinpoint 40 tahun. Qala, sepatutnya dia berdoa seperti ini. Rabbi azani an askura ni'mataka allati an'amta alayya. Ya Allah, berikan perasaan untuk aku bersyukur di atas segala nikmat yang Kau berikan pada diriku, wa ala walidayya, dan di atas kedua ibu bapaku, wa an amal salihan tadah, supaya aku beramal soleh yang Kau redai, wa aslih li fi dzurriyyati, dan percantikkanlah, perbaikilah diriku dalam keluarga sendiri. Kadang-kadang kita dibenci dalam keluarga kita sendiri, dan kita berdoa wa aslih li fi dzurriyyati, supaya nama kita dikenang dalam sepanjang sejarah keluarga kita. Inni tubtalaika, sekarang saya telah bertaubat padamu, ya Allah. Wa inni minal muslimin, dan aku sesungguhnya daripada orang yang tunduk patuh padamu. 40 tahun orang bertobat. 40 tahun orang bertobat. Ini tu betul laika, sekarang saya telah bertaubat padamu, ya Allah. 40 tahun, jangan lewat.
40 tahun Hijriah ataupun 39 tahun Hijrah Masih 40 tahun Hijrah ataupun 39 Hijri. Allah sebut umur 40 tahun Hijriah ialah asyuddah. Asyuddah maksudnya usia kemuncak, lepas tu menurun. 39 tahun Masih ialah kemuncak kita, 40 tahun telah turun. Dan tuan-tuan, dulu kita handsome, ketika muda kita handsome, semakin tua semakin tidak handsome. Bila usia 60 tahun kecut, 70 tahun kecut dan tidak handsome sama sekali. Masa nikmat Allah berikan tenaga yang besar, kuat telah berlalu. Dan 40 tahun ialah checkpoint. 50 tahun checkpoint kedua. 60 tahun macam saya, checkpoint ketiga. Entah sampai checkpoint keempat atau tidak, wallahu a'lam. Tuan-tuan yang sudah 70 tahun, checkpoint terakhir barangkali. 80 tahun entah. Dan checkpoint demi checkpoint. Akhirnya napas yang segar sentiasa sejak muda, satu masa tersekat. Napas sudah tersekat. Nikmat tanafus wa anta naim, nikmat la tuqdar bisaman. Nikmat kita bernapas, nikmat yang sangat besar, tak boleh kita nilai dengan sebarang harga. Tetapi nikmat ini akan berakhir. Jantung berhenti. Jantung yang berdenyut tadi akan berhenti. Doktor lihat, tak berhenti lagi. Denyut-denyut berhenti. Itu berakhir. Tetapi ketika jantung sudah berhenti denyutan, otak tidak berdenyut lagi. Otak masih hidup. Tetapi kelakuan otak sangat ganjil. Bila kita sudah hampir mati, dia keluar gelombang tak pernah keluar dalam hidup kita. Doktor tak tahu apakah gelombang ini. Dan bila dia sedikit, gelombang ini dikata gelombang gamma. Gelombang gamma ini dia keluar ketika kita sedar. Maksudnya kita hembus nafas terakhir, kita sedar. Doktor kata ketika kita hembus nafas terakhir kita sedar, walaupun seminggu kita koma, tak sedar. Tetapi ketika saat kematian kita sedar, kita telah dibawa ke alam yang abadi. Terperanjat, mata terbeliak ke atas. Sebab alam ini alam yang sungguh ganjil. Alam tanpa sempadan. Mereka yang cerdik, mereka bersedia untuk alam yang akan kita dapat. Mereka yang tak cerdik, mereka berhenti di sini, bekerja hanya untuk dunia ini. Tuan-tuan, dalam satu hadis Rasulullah bersabda, inna ruh iza qubida tamul basar. Bila roh dicabut oleh malaikat, mata akan ikut ke mana pergi roh. Itulah barangkali kita tak boleh melihat mata kawan kita yang telah pergi. Dan Allah mengatakan fakhshafna anka rida'aka fabsarkal yawma hadid. Pada hari itu kami buka segala hijab, dan pemandangan kamu pada hari itu sangat-sangat tajam. Para tafsir kata ketika hari kiamat. Pentafsir kata ketika kita di hujung hayat kita. Allah berikan gambaran kebenaran ketika akhir hayat kita. Tetapi masa tidak boleh diundur lagi. Masa tidak boleh diundur lagi. Ya Allah, tangguhlah sekejap supaya bersedekah wa kum minas salihin, supaya aku bersedekah seluruhnya dan aku menjadi hamba-Mu yang soleh. Tetapi Allah kata, wala ya Allah, apabila sampai ajal seorang itu, Allah tidak akan lewat lagi dan tidak akan dipercepatkan lagi. Tuan-tuan, itu akan kita sampai sebagai, dan kita dibawa ke bilik mayat, digantung sipolan bisopolan 7.50 minit malam telah meninggal dunia, dan harta kita menjadi pesaka, bukan harta kita lagi. Harta kita bukan harta kita lagi. Kalau nak sedekah sekarang, bila sudah diletakkan label, tak ada masa lagi, hilang. Wang bertimbun ialah untuk orang lain, bukan untuk kita lagi. Selepas beberapa minit, kaki kita kecut, dan kemudian dia tegak. Kaki kita akan jadi paling panjang. Bila kita sudah meninggal, kaki kita akan lurus. Sebelum ini macam ni, kaki kita tidur. Tapi bila kita mati, panjang. Itu sebab orang gali kubur, dia kena reserve sikit. Sebab mayat akan semakin lama semakin straight. Lepas beberapa minit, kemudian lepas beberapa hari, kulit akan memekak, pecah, nanah keluar, kulit jadi hitam. Lepas seminggu, datanglah makhluk yang Allah telah tentukan, ulat, makan daging kita, tinggal tulang. Dalam masa beberapa minggu,
Habis tulang daging kita dimakan, tinggal tulang semata-mata. Dulu handsome, tetapi sekarang telah bersepati dengan tanah. Kalau kita sombong, ingat kita daripada tanah. Kita akan kembali bertanah, dan itulah untuk diri saya dan juga untuk Tuhan barangkali. Wa min waraihim barzakhun illa yaumi yub'atsun. Dan lepas itu kita akan dikembumikan dan kita berhadap dengan hari kiamat. Kita tinggal dalam alam barzakh selama-lamanya sehingga hari bangkit. Allah kata, wa min waraihim barzakhun illa yaumi yub'atsun. Ada dunia sementara untuk kita dalam untuk diberikan keputusan peperiksaan yang kita lakukan di atas muka bumi. Sesungguhnya kita atas bumi ini kita sedang diuji. Matalihi pajanhu sampai basira. Kami uji dia dan kami anugerahkan mata, pendengaran dan telinga supaya kami uji dia. Sekarang kita dalam dewan peperiksaan. Sekarang keputusan peperiksaan akan diumumkan. Keputusan adalah muktamad. Tidak ada rayuan. Kecuali syafaat yang Allah tentukan pada para rasul. Tidak ada ulangan. Peperiksaan hanya sekali. Dan bahagialah mereka yang lulus dengan cemerlang A++. Mudah-mudahan kita semua. Celakalah mereka yang gagal. Dan peperiksaan ini peperiksaan terakhir. Peperiksaan yang kita sedang lalui di atas bumi ini peperiksaan terakhir, bukan peperiksaan yang pertama. Dan ibarat sebuah pulau. Kita sekarang dunia seperti pulau. Kita berlayar, akhirnya sampai pulau ini. Pulau ini bukan untuk tempat tinggal kita. Kita nak balik ke kampung kita. Di sini hanya untuk kita berehat sekejap dan ambil bekalan. Lepas itu, kalau ada kapal datang ke pulau kita, kita bahagia. Sebab kita akan kembali ke kampung halaman kita. Hamka tulis dalam tafsir dia. Sepatutnya seorang Islam sentiasa dengan perjalanan ini. Sentiasa dengan bersiap dengan baiknya. Bila kawan sampai depan rumah, hon, kita nak balik sekarang, kita berterus dengan kawan kita dengan perasaan suka. Itu falsafah yang Hamka tulis. Kita sentiasa dengan baik kita untuk berhijrah. Dan sekarang kita di atas pulau. Kita dalam perjalanan. Bila kawan datang untuk ambil kita kembali ke kampung kita, kita bahagia. Itulah seorang Islam. Mudah-mudahan bukan saja apa yang kita kata itu, tapi menjelinap masuk dalam dada kita sendiri. Saya juga, tuan-tuan. Dan itulah Allah juga menyebut dalam ayat yang lain, kalla idza bardat taraqi wa qila man raqa. Dan tatkala apabila roh sampai di taraqi, sampai sini taraqi ni, tarqiyah ni, wa qila man raqa, kamu yang angkuh dulu, siapakah yang dapat kembali kamu hidup kembali. Ketika nyawa sampai di sini, Allah kata siapa dapat kembali kamu ke dunia. Wa zanna anul firaq, dan dia sedar bahawa masa perpisahan roh dan jasad akan berpisah. Wal taqdisa kebisaq. Ini gambaran orang nak mati, tuan. Allah kata wal taqdisa kebisaq. Kaki dan kaki macam ni, berlipat-lipat, berselisih. Ila rabbika yaumil masaq, dan pada hari kamu akan dibawa ke Tuhan kamu. Ini ialah sejarah kita. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap jiwa akan merasa kematian. Wa inna tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Dan sesungguhnya kamu akan disempurnakan segala apa yang kamu lakukan, amalan kamu. Faman zuhziha, siapa yang dihindar dari neraka, wa dakhala jannata, dan dimasuk dalam syurga, faqad faz, dan itulah orang berjaya. Berjaya bila kita bebas dari neraka, masuk syurga, dan kejayaan hakiki ialah bila kita berjaya bebas dari neraka. Wa mal hayatun illa mata'ul ghurur, dan kehidupan ini hanyalah seperti kesenangan yang menipu. Dan itulah tuan untuk saya, tuan, saya minta maaf kalau saya tersalah, dan saya sudah hina. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih. Assalamualaikum.